Tapi, Hen, kalau tokeknyo ndak rido dijadian moci, ba? Ndak! Decak lomaknyo jadi ang lai yo. Mangango saketek, langsuang dapek rongik. Kalau den ndak, mangango den neh, botah puaso den beko. Amak den ko, sajak karajo jadi admin sosmed, payah nak dihubungi. Biasonyo jam sagiko ko kami lah war takjil mah. Hah, kini ko, chat den di-read-nyo se nyo. Deh, gabutnyo den lah. Kama den rancak yo? Ah, rancak den baok Henry jo anak urang tu pai apo lah, pai ngabuburit nak. Telepon lah lu ah. Halo, sia ko ganggu urang sadang saving energi se? Den ko mah Hen, Ijal. Ang puaso atau latihan jenazah ang ko? Eh, dah Ijal, ka manga tu, ka maajak bukber Baya surang-surang baliak. Deh, skip lu di, dompet den sadang kanai azab. Indak, den nyo ngajak ang pai ngabuburit. Ah, den traktir bagai lah ang kolak beko, ha. Den ka mambaok amak den ndak, kironyo amak den sibuk pakai banget. Traktir? Ah, yo mode itu mangecek pakai bahaso manusia, ajak bagai lah si Yosef jo si Rosnah. Aman tu nyo, OTW lah den lah. Eh, tunggu lu, ado syarat ketentuan nan berlaku. Den ngidam parah, den tagak moci, tagak dibolian Da Ijal. Moci? Eh, itu gampangnyo tu, di Batang Agam baserak mah. Eh, tunggu lu, den nio moci raso tokek. Sudah diimpok durian kapalo ang, Hen. Ma ado moci raso tokek dek ang, ang nio babuko atau ka uji nyali ko? Den ndak nio tahu, itu syarat mutlak, kalau ndak nepati janji, wak bubar jalan. Oi, Hendri, ang pikia den Panji Petualang ni ang ko? Pokoknyo den tunggu di rumah Yosef jam 4 teng lah. Gilo paja ko mah, moci raso tokek. Eh, awas ang, Hen, ndak jo den ang main-main doh. Banyak bana rumpuik ko ha, model jo tetangga. Den bucuak an ciek ah, tumbuahnyo sabanyak ah. Da Ijal, den lah siap ah. Payah bana den kini kalua sanak eh. Tiok den nio kalua eh, pasti ado se karojo yang diagiah dek amak den. Eh, pai ko ma ang tu ko nak dek den. Itu bak mandi lun ado ang isi le, galon lun pulang angkek le. Eh, Mak, 13% tanago den tingga le, ha. Den ka ngawanan Da Ijal sabonta, inyo sorang, ibo ah. Ayo pailah ang, tapi pulang ang sabalum magrib mo, ang boleh ne babukoan. Den nio es campur lah, ndak pakai tapei doh. Tu alpukatnyo yang mentega, susunyo banyak, sirupnyo saketek. Ah, tu sudah itu, es batunyo ndak buliah nan balok deh lah. Es campur, no tapai, alpukat mentega, susu banjir, sirup saketek. Siap, Komandan. Si Hendri mintak bolian moci raso tokek nang, Sep. Hah? Raso tokek? Itu ubek gata, ndak? Tuak dimakan dek ang. Tolonglah dek mikia, ha. Apo ni utak den, ah? Moci. Atau moci yang warna ijau, ndak? Tapi, he, ado totol-totolnyo ti. Bisa jadi juo. Tumben utak ang lai tapakai. Oi, Ros, manga kau jongkok di situ, sadang latihan berak kau? Indak, Hen, den sadang nengok Somuk. Hah, Somuk? Iyo, nyo sadang gotong royong mambuek remah roti. Nyo ndak paso deh, tapi nyo tetap karajo koreh. Mangecek jo si Rosnah ko kan paralu kasabaran tinggi nan kalian lah sanak eh. Jadi di bulan puaso ko maraso jadi ujian di bulan puaso den. Ya Allah, Ros, konslet kau. Ma ado nan kau Somuk ti lagi kawajiban puaso nan kau. Pailah togak lah kau, tapi kau pai ngabuburit. Ngabuburit jo sia se, Hen? Jo Daijal, jo Yosef bagai, Daijal nan mambaok ka mantraktir inyo, kesepian di rumah ditingga dek amaknyo inyo. Oh, ibo lo jo Daijal kan ndak, Hen? Kama karajo amaknyo tu? Sampai kasapian bagai Daijal ko sanak. Padahal biasonyo bulan puaso ko inyo kama-kama baduo tu. Keceknyo si admin olshop. Admin olshop tu a karajonyo, Hen? Manjaga toko di pasa. Eh, iyo, ha. Apo karajo online nan kau itu ti di HP online. Jadi mambaleh-baleh chat inyo di HP. Oh, jadi amaknyo tu kini tingga di HP? Ya Allah, berilah hamba kesabaran dalam menghadapi anomali tung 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 sahur ini, ya Allah. Jan kau buek itu emosi, Rosmina, beko emosi ke, bota puaso den maksud den tu nyo karajo pakai HP, nak dalam HP nan kau, dole paham kau. Paham, Hen. Jan bonge-bonge juo, capek tu awak denyo. Eh, ka ditraktirnyo awak dek Daijal tu? Iyo, nan kau lah den agiahnyo syarat khusus. Ah, syaratnyo? Den kalau urusan ditraktir ko, den paling muko sanak, den nak nio tingga do. Inyo harus mambolian den moci raso tokek. Hah? Moci raso tokek? Iyo, bia poneng inyo mancari raso tokek ti. Hen. Ah. Padek beruntung bona den takahnyo dapek kawan nan model si Rosnah ke yang ndak lelet jo ndak lolah ke sanak eh. Tokek tu halal ndak sih kalau dijadian raso moci? Deh, ndak lo ka den bikin tu deh, Ros. Kan kau urang Daijal ajo ndak mungkin lo ka den makan deh. Tapi kalau dapek dek Daijal tu awak makan, bah. Ah, tu beko kecek Pak Ustad eh. Awak harus manjaga makanan yang masuak tu, ha. Eh, ya Allah, stop, Ros, stop, stop, stop. Jaleh den bagorah, nan kau jokes itunyo kau pikia bona, apo lah, apo lah wale nah. Beko kalau ndak halal moci raso tokek ko baa sanak, den ndak nio badoso doh. Beko a kecek keluarga tokek tu. Tapi Hen, kalau tokeknyo ndak rido dijadian moci, baa? Deh! Eh, ma lah nah urang tu yo, Sep? Deh, tibo juo kalian nyo yo, badek lamo nah kalian samo nungguan jodoh den nah. Dah, tanyo ka paja tu dah, ha, kami lah bajalan diskusi sambil mambahas tokek. Eh, Daijal, kecek Henry eh, Daijal ka mantraktir kami moci tokek. Eh, Henry, lah ponek lo den bapikia jo Yosep baduo ah. Moci tokek kecek ang tu, moci yang totol-totol bantuak tokek. Lah barasok lo utak den jo Yosep mamikia den kalian sanak, yo itu tapikia di utak kami nyo. Bisa jadi sih, tergantung mudah memahami ajo nyo. Tu makonyo den bawa kalian ngabuburit ka Batang Agam. Pek lah. Nah, iyo, ha, beko rami le urang ke di situ. Den ka mancari pesanan amak den le, es campur. Nah, oke guys, jadi misi wak kini nyari moci totol-totol untuk Henry. Tu nyari es campur spek dewa untuk Tek Linda. Nah, tu cari kebahagiaan untuk den sadang kesepian ko. Nah, let's go. Let's go. Baa dek ujan yo, padahal cako angek. Namonyo cuaca nan kau labil model ABG. Hah, baa dek baliak kalian baliak? Tapi ka pai ngabuburit? Ujan, Mak, lobek aleh ha. Rasailah dek kalian, mangkonyo kalau poi tu izin dulu. Kini kualat kalian kan? Tek, kami numpang bataduah sampai ujan baronti yo, Tek. Iyolah, awas jan sampai balonyah pulo teras tenda kalian dak. Tek Ijal. Ado ang lai, masih nio moci tokek ang di tongah badai ujan ko? Den nyo ngecek ang cak siko se awak ngabuburit lo nah sambil manengok ujan. Ayo, bisa awak kumpua, Tek Ijal ndak kasapian lo deh kan? Ma tahu kalau samo-samo kan lai ndak kasapian model anak ayam tingga di induaknyo Tek Ijal ko deh kan sanak. Iyolah, Ros, tumben kau lai batua daripado den mangecek jo kipeh angin lo di rumah kan. Deh, den harus mambalian amak den es campur tu ha. Kalau indak eh, dicoret ni den beko dari kakak dah. Lah. Ado syarat ketentuan apa? Eh, poi ko mang, itu balon mandi. Poi lah ang, tapi tu esnyo saketek ni, mano esnyo? Agiah tapei. Terus, ayo. Lah, kali ajo lah den tahu ni dalam hal-hal iko. Tu ado yang batol, totol, ti, ha. Totol, ya, totol, kan? Totol. Paham, Hen. Tu, hah? Lah, kau. Juo. Makonyo den bawa ka Batang Agam untuak ngabuburit. Ngabuburit. Udah makin berak. Indak. Eh, lambek ya. Eh, balik ya. Baka ujan yo, padahal cako angin. Baka ujan yo, padahal cako angin. Awak batigo lo, Hendri, Yosep, Ijal. Deh, siapa barampek? Batigo kan? Tu kecek Rosna. Badek ujan yo, padahal cako angin, cek Rosna.